IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Inyo Corte Strong Group Athletics Pilipinas, iti silver ang medalya iti kalapas sa 2026 Formosa Women's Volleyball Invitational Tournament ana angay ijay Taiwan. Saan na nabaligyan nga nayawi iti gold ang medalya iti Team Pilipinas kalpasan nga naabakda iti straight sets 17-25, 19-25 ken 15-25 kontra Aliza Aichi iti Japan iti championship match iti laing rabi. Sakbay iti finals, impakita ti strong group ti Kired. Dagitoy kalpasan ngayon sweepda iti Earth Power iti Chinese Taipei. Ti score 25-20, 25-19, ken 26-24. Tapno lepasan iti Pool B, i-game iti 1-1 record. Numan sana na ikasatan iti kampyonato, may sa pakadayawan iti naipaay dagiti players para iti bandera iti Pilipinas. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.